nasoka mbasine tumanyala nabi kuwulira short notes ne madi mamwetsa mangu kubasima nabi kutumanyala ukwetsa kukubererawo nga banambola shalero tsili tsinaku nga bili munya kumwezi kwehane kumwaka kwa 2023. Eno niye ripoti iyo mugenzi Haji Wangwe Muhammad. Haji Wangwe Muhammad asaliwa ni basali bewe asaliwa lunaku nga mwenda kwe kumukaga kumwaka 1997 mugumu. Ni basali bewe wantye Musa abasinga bugali aba bamumanyanga Mutebi uwatulawo oba mugenzi wantye abo musinde wa Wangwe Alamanzani abo musinde wa Kawuka yabo musinde wa Namboe niyo wetsa ibumboyi mayiwo mugenzi bamulanga Nambuzo Joelia ukwama ishibagala mukana wa Kidezo kukulako umugenzi asaliwa mudini ye Busilamu era wakulira mudini ye Busilamu. Kukulako umugenzi akula ni basali bewe bombi lisoma lyo umugenzi Haji atyako esomero wasoma paka shibina she kumusanvu nenga aba ni interest ningali nabi mu business era ni awene wiyunga kumulebe wewe bali umugenzi asoma paka shibina she kumusanvu ibumboye primary school umugenzi aweneo wananika business nga igata kumulebe wewe kauhaliyi aweneo nga bandira mukatale kembale bakalangatega mule market basinga bukali mwakamanya nenga ali mukatale ajoininga ye theology ye dini oba bye Qur'an mulebe wike Qur'ani paka kumwaka kwana kuba kwa 2005 wafuna wakole ija watya ineka aweneo wakobolanga wigerere Haji ifamile umugenzi abeyo umufumbo nga alini babana 13 basinde mukaga bakana 7 bosi bashisa bayibi mubana abo baliyo basomere bakuguka mudini era babaratire kibirimo cyo umugenzi oba butambi bwo umugenzi ngemba boliye ajoininga business 1987 mumuvure market ga adiringira muri etinyanya mwiko kwa 1992 wajoininga industria ebufu gadingiringira mubufu babi akola business yebufu mwiko kwa 1994 wakobola mukatale wikula okastolo kewe bakadala mukadala ko nga misabufi industria watondera mukatale watamona ebintu bindi byeriduka aweneo isibana nikirokwimba katale ka main market wanyalisa kufunero kapibulafu era nakubanga adiringira mu bintu byene bitwena muri kumchere ni bufu ni bindi isi kumanyira ko nga abeye umuntu wega matsima mumwiko kwa inflation Haji Wangwe abasukali agula
siringi kasanvu nikuni nangaji nenga niyatunda siringi 32 era niyawenewo imbeera yacyankalanya paka sukali wanina bula kumutwalo neniye wasigala siringi 33 ekyo kikulaga gamazima gese abe ajali ninako aji ono yekuganikako mu mirimo gyewe anakwetsa aliguye lisomero lyese anakwigula linanikanga primary ni nasale afikijera gamasomero abe aliyo nga director baliranga bati Hilal Islamic schools muri primary nasale ni secondary era abe ali ni dream gali nabikuminyaka weneyo ngabe washaringireko ni nayi kunatyabireyi munasanyuwa kube report ibe yanebe ya medical report yabe yesi nakakwirako ne doctor wagisomere kale ani yawenewe si umugenza nakufira abe ali ni myaka 5 mubiri kusima barebe umwetere kukulisirako ni nawe bekanyali yakumentioninga mudwena kumudwena nena ira kusima na Dr. Isima kuba abe Dr. Isima mu bantu baganikire empuli medicine aliyeda ba Dr. bibusa kumulebe waseyunga kulini naye mwedwaliro basukanga liko ne ba Dr. mwesi kwa basimire naye mwanyala naye umugenzi walekere banamandu babiri ni babana 13 niyawenewo kunabasima ngashika mukwambireko kudawusiese idwi muyo mugenzi mwanyala nabi senasigayenga namboe Anthony as General Secretary weshika she banamboe report ino ikolewere nibe family yakakasiwa ni chairman weshika she banamboe ali ikauka yasomewa ni nase namboe Anthony mwanyala nabi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Filai Dr. Ahmed Bashir Diallo min Sierra Africa, Ustaz fi Jamia Al-Islamiyya fi Uganda. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa adkhilhu fi al-firdaus al-a'la. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakabali somesa ku Islamic University in Uganda ni Ahmad ono natandika ku Nuru Islamic Masjid yebatandikira okubeera naye tugenda naye mu jamia. Barakallahu fikum jazakumullahu khairan nafa'a Allahu bik.